Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa qarabatihi Syekh Abdul Qadir Jailani Syekh Muhammad Saman wa ila awliya'illahi ta'ala min masyariqina wa maghribina wa syekhina Allah ya'li darajatihim bil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa surarihim wa nafahatihim wa amdadiyatihim ila hadihin yasrafu salih lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, pendengaran, sehingga kita bisa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehadiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merubah alam dunia dari alam gelap gulita menuju alam yang terang benderang, yakni minaz zulumati ilan nur. Salawat kedua kalinya kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan adab yang ke-8, sunnat bagi imam dan makmum. Ini imam dan makmum tugasnya. Ini yang ke-8. Sunnat bagi imam dan makmum dan orang yang sembahyang sendirinya bahwa menyaringkan mereka itu akan amin pada sembahyang yang nyaring. Jadi kita disuruh imam atau makmum. Seandainya imam hajilah, makmum berenai. Tapi pulang kalau seandainya makmum haji, imam nang berenai. Ini dua-duanya sunnat bagi imam dan makmum. Jangan berenai imam. Kalau jadi imam beamin juga, sunat beamin. Makmum sunat juga. Dan orang yang sembahyang sendirinya sama juga tak. Ngapa sunatnya? Nah, sunat imam dan makmum tadi menyaringkan mereka itu akan membaca amin. Dipesertakan. Nah, jadi amin pada sembahyang yang nyaring. Maksudnya sembahyang yang nyaring itu adalah sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang subuh. Nah, itu yang dimaksud imam dan makmum disuruh aminnya nyaring. Tapi syaratnya tadi pada sembahyang yang nyaring. Jangan sembahyang begamat tak ada aminnya. Nah, sembahyang zuhur misalnya, nah, yang ada terbaca yang nyaring itu misalnya, tinggal bacaannya nang nyaring tadi pada sembahyang yang nyaring. Soali waladhdallin, maksudnya pokoknya amin ya waktu zuhur. Bingung orang. Padahal itu sembahyangnya sembahyang nang benyaring.
Maksudnya maghrib lawan isya subuh itu ada aminnya tah. Jadi disunatkan merasa dirinya imam, merasa dirinya makmum, sunat inya menyaringkan membaca lapas amin tadi. Cuman pada sembahyang yang nyaring tadi. Itu adab yang ke-8. Adab yang ke-9, sunat disertakan amin makmum itu dengan amin imamnya. Beimbai. Jadi yang ke-9 ini sunat dipesertakan amin makmum itu dengan aminnya imamnya. Mun imam berenai di belakang. Cuman kadang kita inilah kalau Jumat itu bebuhan bebuhan kekanakan bedahulu hanya ghairil maghdubi alaihim waladdallin, hanya bejalin. Ini kocak sudah. Nah, bedahulu mestinya dengarkan lu satu mat hanya kita beimbe lawan imam tadi. Hari ini terdahulu makmum bang. Hanya berbaya ungap leh sudah baamin lah. Nah jadi 9 ini menyertakan amin makmum itu dengan amin imamnya beimbai, dan jangan terdahulu dan jangan terkemudian. Beimbai tadi bang, berdahulu imam makmum ada boleh berdahulu aja pada imam. Nah jadi beimbai. Cara bahasa itu biasanya ghairil maghdubi alaihim waladdallin rabbil firli wal walidayya walil muslimin. Hanya amin. Han beimbe dah. Tapi ada imam berenai. Imamnya nang berenai. Berenai imamnya nyala. Nah, berarti imamnya itu imamnya disuruh sekali-sekali bila imam berenai itu makmum berenai ya ketahuan hanya bersuara imam lah. Ini maksudnya ini beimbai, diimbayakan imam lawan makmum ketika mengucap amin. Jangan terdahulu dan jangan terkemudian. Tadi berdahulu jangan juga, tadudi jangan juga. Beimbe tadi bang, punya ungap langsung. Baya anak ungap si imam lah, langsung mengiringi siapa? Si makmum. Jadi jangan sampai terdahulu lawan tadudi. Beamin tadi, ratakan supaya rata. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ammana al-imam fa'aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar." Jadi sekali-sekali bilanya imam berenai itu si makmum berenai coba dulu ya kan. Jadi imam terpaksa membaca amin lah. Ada kita ini rajin terdahulu bang, terdahulu makmum, bancap makmum lah. Nah, padahal itu menggiring gerak si imam aturannya. Idza ammanal imam fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Artinya apabila mengucap imam akan amin, imam nih anak mengucap amin, maka sertakan oleh kamu mengucap amin. Jadi sertakan oleh kamu ini siapa? Si makmum. Mengucap amin bagi bahwasanya barang siapa muapakah nih beimbe wapaka beserta beimbe aminnya si imam, aminnya si makmum
itu akan amin, amin malaikat. Jadi muafakatlah aminnya itu akan amin malaikat, niscaya diampuni baginya akan yang terdahulu daripada dosanya dan yang terkemudian. Artinya diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala dosa-dosanya. Amon tapa imbe maka tapa imbe, nah gini nang makanya dia disuruh beimbe lawan si imam lawan makmum. Ketika si imam berucap a, langsung mengiringilah siapa? Si makmum, supaya besertaan. Jangan tadahulu si makmum, imam hanya bakurimit. Imam pinakuler aja bemin neta, ya kan? Nah, abang tadahulu imam, tadahulu makmum lah. Amin. Jadi imam kalau membaca lagi nya sih den. Padahal sunat membaca. Jadi sekali-sekali ya tadi makmum berenai lo adengi imam. Adengi bilanya be amin hanyar iringi. Kalau dia ada tuh sunat kalau bertahan gede. Jadi ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jangan langsung amin, jangan. Bertahan dulu, hanyar ucap amin. Ya nang rabbil firli wali walidayya walil muslimin. Itu bacanya. Nah, jadi apabila mengucap imam akan amin, maka sertakan oleh kamu mengucap amin. Nanti tanang disuruh si makmum. Bagi bahwasanya barang siapa mau apakah aminnya itu akan amin malaikat, niscaya diampuni baginya akan yang dosa terdahulu daripada dosa yang kemudian. Itu adab kesembilan, sunat menyertakan aminnya imam lawan makmum beimbai. Jangan sampai terdahulu lawan tadudi beimbai bujur-bujur baca. Supaya jadi perhatian. Enggak ada perhatian kayak apa? Nah, supaya hati-hati nih. Jadi mahadengi jualan imam. Amun do Fatihah bang guru aja Fatihah itu nama anak Fatihah itu di mana aja? Fatihah itu terserah aja kita mandak. Cuman ada dua macam lah Fatihah. Jadi kalau Fatihah biasanya imam sampai waladdallin tuntung amin, barulah makmum tugas membaca Fatihah. Itu semacam nang biasa-biasa kita itu seperti itu kalau nang kita gawe nih. Nah, jadi nang kita gawe itu imam membaca Fatihah. Setelah imam baca Fatihah, kemudian sudah menyebut amin tadi, lalu makmum membaca Fatihah. Ada imam membaca surah, ya. Adapun yang kedua itu bisa setelah imam membaca Fatihahnya. Misal Bismillahirrahmanirrahim. Makmum Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangan nyaring itu kan hanya makanya masuk Islam semalam tuh judulnya. Alhamdulillah juga nyaring. Nah, ini maksudnya kalau kita hendak seperti itu baca Fatihahnya. Cuman kalau sudah ghairil maghdubi alaihim waladdallin, lalu ini mengucap juga. Nah, maka setelah beramin tugas si makmum kada lagi tak kada sama baca Fatihah lagi. Jadi kalau kalau nang tadude madudi nang setelah amin hanya membaca Fatihah. Nah, itu pas juga. Ini terserah bubuan bian aja. Biasanya kita kan Fatihahnya badudi imbah tuntung imam dulu amin, hanya kita membaca Fatihah. Itu tugasnya. Nah, ada amin ininya tadi. Tugas si imam, tugas makmum. Imam tugasnya memulai. Nah,
Jangan imamnya berenai. Mun imamnya berenai, kalau kawah kita anak beimbe. Ini kan bahasanya nih disuruh oleh Nabi beimbe muafakat supaya tapa imbe satu kata aja orang bahasa ini lah. Sakata beba ungap langsung amin juga sama. Nah, jangan tadu deh. Ini apa mau jadi imam? Hanya di belakang. Itu tadu adanya. Jadi supaya tapa imbe. Ada juga yang belum bongap-bongap imam lagi lah. Nak membaca imam. Nah, imam misalnya Rabbighfirli wali walidayya sudah amin jadi belakang. Nah, ini kan naranya tadahulu deh. Tadahulu pada imam. Hasilnya si makmum ini sadar diri, artinya apa? Jangan sampai tadahulu, artinya imbeyakan lah supaya ba imbe muafakat ngarannya tah menyertakan. Maka bila orang beserta itu ya nang kabul, iya nang diampuni oleh Allah dosa-dosa, iya nang dipinta kabul lala. Maka di dalam hadis qudsi, baini wa baina abdi ma sa'ala. Antara kau dan antara hambaku nang apa sampean pinta. Kayak itu lala di dalam hadis qudsi. Lalu apa kita mengucap amin. Istajib doana ya Allah. Perkenankanlah doa kami ya Allah. Makanya di dalam situ ada ihdinas siratal mustaqim. Jadi ihdinas siratal mustaqim itu tunjukilah kami ya Allah jangan jalan yang lurus. Nah, jadi kalau hendak amalan itu bisa dibaca dengan sujud terakhir ihdinas siratal mustaqim sebanyak 7 kali. Baik sembahyang fardu maupun sembahyang sunat. Nah, jadi bagus itu doanya. Doa ihdinas siratal mustaqim 7 kali. Ya, itu bagi seorangan atau bisa juga beimam lah. Cuman kalau imam bisa dengan ridha makmum. Makmumnya ridha. Maksudnya makmum ridha ini ketujuh aja si imam ini panjang. Nah, jadi imam ini saraba sulit panjang sujud terakhir galau aja di belakang. Panjang wiritan nang pina ta'ayun sedikit lalu anak banjak buka aja. Jadi panjang pulang membaca doa anak bulik aja juga. Dan jadi saraba sulit lah. Papanjangan salah juga. Kahandepan nang tuha pulang gelubok-gelubok. Jadi sulit menyatel. Ngarannya gini jadi supir lah. Supir ini sulitnya menyatel makmumnya nak ada paham. Paham benar makmumnya kan jadi masalah. Nangaran makmum ini apa wujud imam di kala. Jadi lawas kah ngapakah kada tahu urusan. Nialah amun hendak langkapat tuh seorang jadi imam. Misalnya imam ini alun sidin nih. Amar hakun hendak bertetangah jam misalnya sidin sembahyang bisa juga lah. Santai sidin. Yalah. Al-ataka hadisul ghasyiyah ujuhun yawmaidin khashi'ah. Panjang tuh lambat tuntung. Abut kalau si makmum abut kelawasan. Kasapuluh sunat bagi imam diam sedikit kemudian daripada membaca Fatihah berdiam ya nang bah ghairil maghdubi alaihim waladdallin Rabbighfirli wa liwalidayya wal muslimin amin. Nah kayak gitu susunannya. Jadi setemat apa? Diam dulu. Nang ke-10 ini sunat bagi imam. Ini imam tugasnya. Diam sedikit kemudian daripada membaca Fatihah. Artinya sudah Fatihah. Si imam tugasnya berdiam dahulu.
supaya dapat bernapas, dan sunat bagi makmum pada tempat diam imam itu membaca Fatihah. Nah, sunat tak? Ini tugas bagi si makmum pada tempat diam imam itu membaca Fatihah pada sembahyang yang nyaring. Nah, di sembahyang nang nyaring ya tadi sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang subuh. Jadi bernapas satu mat dulu hanya membaca ayat. Yalah. Nah, pengisian nang satu mat tadi langsung dibaca oleh si makmum. Nang diam satu mat napas si imam tadi. Kan imam tadi disuruh sunat bagi imam diam sedikit aja diamnya, kemudian daripada membaca Fatihah, sudah membaca Fatihah tuntung ba'amin, nah maka si imam disunatakan berdiam sedikit supaya dapat bernapas. Nah, kemudian ketika diamnya si imam tadi, imbah tuntung amin tadi, dan sunatlah bagi makmumnya membaca Fatihah. Sunat langsung membaca Fatihah si makmum supaya apa? Nah, pada tempat diam imam itu membaca Fatihah pada sembahyang yang nyaring. Jadi sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang subuh. Di situ artinya ketika waladdallin rabbil walidil muslimin amin. Nah, imbah tuntung itu berdiam satu mat si imam. Nah, ketika berdiamnya sudah amin tadi, tugas makmum membaca Fatihah. Tugasnya tuh deh, kan ulun padahkan dua macam deh, terserah pian, munnya sudah terdahulu Fatihah, kada membaca lagi. Bila nang belum, yang ini dapat sunnah. Di situ mah andaknya dapat pahala sunnah. Kewajiban kita tapainya baca Fatihah wajib juga. Nah, lalu ketika sudah di situ tadi inya membaca Fatihah, lalu si imamnya hanya baca ayat tak. Nah, jadi pada tempat diam imam itu membaca Fatihah pada sembahyang yang benyaring. Itu adab nang ke-10 lah. Dan adab yang ke-11 tiada sunat bagi makmum membaca surah. Kada disunatakan. Jadi nang ke-11 ini kada ada sunat, bahasa kita kada disunatakan bagi makmum. Ya, pembahasan ini pembahasan imam lawan makmum. Jadi masing-masing ada tugas. Imam tugasnya itu tadi menyertakan amin supaya terpaimbai. Itu tugas imam tak. Nah, ada di sini pulang tiada sunat bagi makmum. Kada dapat pahala sunat makmum membaca surah pada sembahyang yang nyaring. Sembahyang nyaring kan, nang sembahyang nyaring ini kayak maghrib, nang membaca surah itu siapa? Si imam tugas. Nah, lalu si imam ini tugas misalnya lo membaca apa? Amin. Ya, lo membaca ayat Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Nah, misalnya membaca. Ya, itu kan tugas siapa? Tugas si makmum membaca surah, kada di surah, tiada sunat membaca surah pada sembahyang nang nyaring, melainkan bisa si makmum membaca surah jika tiada mendengar makmum itu akan bacaan imam. Nah, misalnya tadi kada bersuara, imbah amin, beretaan amin, imbah tuntung amin ini sekalinya imam ini kada nyaring suaranya.
Kadang-kadang membaca surah ngapang Bismillahirrahmanirrahim wattini wajjaitun, kadang-kadang di belakang. Nah, ngapa tugasnya pulang? Tugas siapa? Tugas si makmum. Tugas makmum ngapa tuh deh? Jika kada mendengar makmum itu akan bacaan imam, maka pada ketika itu sunat baginya si makmum membaca surah. Bacanya kenapa? Tewas kada apa? Kada mendengar. Fatihah bina nyaring lah sekali sudah surah kada sing bunyian lagi. Misalnya tuh amun imam nang orang tahu tuh kadinya gemet bang baca nyaring juga lah kada nang nyaring maksud bak kocak tuh ada sesuai nang kayak biasa orang kayak apa bacaan. Nah, jadi kalau misalnya sudah si imam membaca ayat inna a'tainakal kautsar, maka si makmum berdiam, kada disunatakan membaca. Nah, kada disunatakan. Dan adab yang ke-12. Nah, ke-12 tadi yang ke-11 kada sunat membaca surah. Terkecuali imamnya itu membaca surah, si makmum kada mendengar, maka sunat makmum membaca surahnya. Sunatnya membaca surah. Itu gawian makmum. Jadi gawian makmum kada disuruh membaca surah, terkecuali kada mendengar si imam. Imamnya nang kita dengar tadi kada kedengaran baca ayat daripada kegematan sidin gemet ada mendengar, maka sunatlah kita membaca surah. Nah, itu gawian pulang Pak, gawian si makmum. Yang ke-12 sunat imam bahwa jangan melebihi akan tasbih rukuk. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Nah, jadi tugas siapa? Tugas imam. Sunat imam bahwa jangan melebihi, jangan lebih akan tasbih rukuk dan daripada 3 kali. Jadi imam ini jangan lebih daripada 3 kali. Jadi kalau lebih 3 kali, boleh aja, boleh aja, boleh 9, boleh 11, ya kan? 7, nak lebih nih. Ngapa syaratnya? Syaratnya si makmum ridho. Namun makmumnya kada ridho tak kawa, ya makmumnya nih, pian kan imam. Kemudian imam ini kan bisa anak buah nih belakang makmum lanarannya kan makmumnya misalnya 2 ikong tapi pian tahu nih nomor 2 ini katujuh lawas senang aja lawan inya tahu bila belawas membaca ini anunya dan inya tahu nih maka pian menyangka bahwa si makmum ini ridho senang aku lebih daripada 3 bacaan tadi. 3 kali nanti baca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi 3 kali kan? Nah, cuman dilebihinya sampai apa? Sampai 7, sampai 9, sampai 11. Tuh habis jatahnya tuh. Nah, dilawasakannya oleh si imam, tapi si makmum senang, si makmum ridho. Kalau si makmum kada ridho, maka tugasnya si imam jangan melebihi akan tasbih rukuk. Nah, jadi lebihi taloh aja. Kayaknya menggumil. Nyala, nya bila kada ridho atau menggumil si makmum, lawasnya itu aja. Kan kalau di Makkah lawas kan. Wa subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi.
lawas lagi kita mau tuntung belum karenanya lambat. Nah itu kalau di Makkah lambat bacanya. Nah, jadi kita kalau lambat bisa makmum hendak berapa? Hendak 9, hendak 11 akan jangan genap lah, jangan genap. Kalau melebihi itu deh. Nah kalau di sini kita jadi imam itu persetujuan, jangan bahasa kita itu persetujuan makmum. Hanya makmum senang-senang hajinya ketujuh lagi lawas. Nah itu mantap ngarannya. Kada apa-apa, benak berlebih-lebih. Nah ini kalau misalnya makmum menggerunum, maka si imam jangan melebihi sunat. Sunat imam bahwa jangan melebihi akan tasbih rukuk dan daripada 3 kali. Itu adab yang ke-12. Dan adab yang ke-13 sunat bagi imam. Ini tugas imam pulang. Jangan melebihi tasyahud awal kemudian daripada katanya Allahumma sholli ala Muhammad. Kada boleh melebihi imam. Kalau orang melebihi wala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali melebihi, nah kada disuruh. Yang ke-13 ini imam jangan melebihi tasyahud. Nah, itu tugasnya imam. Itu tugas nang ke-13 lah. Dan adab yang ke-14 hendaklah disampaikan pada 2 rakaat yang akhir atas membaca Fatihah juga. Jadi yang ke-14 ini hendaklah disampaikan pada 2 rakaat yang akhir atas membaca Fatihah juga, maksudnya habiskan Fatihah. Jangan sepanggal. Misal biarlah rakaat ketiga. Begitu rakaat ketiga lalu kita kan membaca Fatihah nih. Pian membaca Fatihah, imam membaca Fatihah, sama-sama pada baca Fatihah. Itu rakaat yang ketiga dan yang ke-4 tugasnya nih. Ini yang masalah ke-14 nih. Yang ke-14 ini hendaklah disampaikan pada 2 rakaat yang akhir atas membaca Fatihah juga. Maksudnya ketika imam ini rakaat ketiga sudah nah posisi rakaat ketiga. Posisi rakaat ketiga ini naik ke imam. Imam ini membaca Fatihah penyaring, nggak ada penyaring lagi nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kada penyaring lagi. Nah, maka si makmum ini makmum ini disuruh di sini nih. Jadi yang ke-14 ini tugasnya makmum itu hendaklah disampaikan pada 2 rakaat yang akhir atas membaca Fatihah. Tuntungakan maksudnya. Membaca akhir itu artinya tuntungakan bacaan Fatihah bagi si makmum. Nah itu anunya supaya paham kan bulik-bulik ke rumah ya. Nah, kayak apa? Kalau bingung jago aja. Nah, kayak abang tadi. Nah, jadi nang di rumah ibu-ibu nang mendengar lah. Nah, jadi kalau kawat tadi dijaga kitabnya lah. Tanya man juga kitabnya kada larang. Kitabnya nang 20 ribuan aja ya lah. Nah, jadi ketika imam nang rakaat ketiga nih, rakaat ketiga imam baca Fatihah begamatan, si makmum baca Fatihah juga. Begitu Ar-Rahmanir Rahim, si makmum Ar-Rahmanir Rahim. Imam ini Allahu Akbar, nyata laju sidin bacaan. Nah, ketika talaju bacaan ngapa tugas si makmum ya tadi mahabisi. Artinya apa? Disampaikan pada 2 rakaat yang akhir atas membaca Fatihah. Artinya tuntungakan. Karena bingung abang itu di akhirnya tuntungakan baca Fatihah seorang tadi. Pian misalnya Ar-Rahmanir Rahim, lalu si imam ini rukuk, lalu kita baca Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in waladdallin, habis kan? Nah nyar kita rukuk juga. Jangan ketika Ar-Rahmanir Rahim imam rukuk umat dia rukuk. Nah itu ngarannya kada habis.
Habisakan dulu Fatihah. Ini nang khusus rakaat yang keberapa nih? Yang ketiga. Tapi kalau pian misalnya datang, kalau itu rakaat pertama, pian datang nih, kan orang sudah sembahyang. Begitu pian datang, maka pian membaca sudah orang ini pajangan habis ayatnya sudah. Nah. Inna sya misalnya pian datang. Nah, begitu pian datang ini langsung pian takbir Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Mujar si makmum tadi nang hanyar datang membaca Fatihah. Lalu imam tadi inna syani'aka huwal abtar. Allahu Akbar. Si imam hanya alhamdulillahi rabbil alamin. Si makmum, maka makmum langsung rukuk. Nah, itu ngarannya tuh deh. Kada menghabiskan. Nah, kalau apa? Kalau yang tadi nang rakaat ketiga tugas si makmum menyampaikan menuntungakan Fatihah masing-masingnya. Walaupun imam tadi sudah rukuk. Nah, kayak itu. Sekalinya kemina kalambatan rukuk sekali imam apa sami'allahu liman hamidah seorang belum rukuk lagi. Nah tetap apa tuntung akan tadi. Nah langsung pian rukuk karena langsung i'tidal asal jangan tiga rukun lah. Itu tugasnya. Jadi tugasnya si makmum menyampaikan Fatihahnya tadi supaya sempurna. Artinya jangan dipagat-pagat. Dan adab yang ke-15 bahwa jangan melanjutkan imam akan sembahyangnya jika tiada ridha makmum atas yang demikian itu. Artinya kada senang. Nah jadi nang ke-15 ini jangan melanjutakan. Artinya malabihi imam akan sembahyangnya jika tiada ridha makmum atas yang demikian itu. Artinya bacaan itu tuh deh jangan dilelebihi, dikurangi, jangan diluput, dilebihi jangan. Kan batas kita misalnya subhana rabbiyal azim wa bihamdih 3 kali. Nah, jadi kalau makmumnya ridha kada jadi masalah. Sama sujud akhir. Sujud akhir itu kalau hendak amaliyahnya tadi bisa apa? Allahumma ghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau pian hendak memakai sujud terakhir itu 3 kali. Kalau pian hendak mendoakan ibu bapak di dalam sujud terakhir, nah itu 3 kali. Atau pian baca lagi ihdinas siratal mustaqim 7 kali. Amalan arwah guru sakompol tu 7 eta 7 kali ihdinas siratal mustaqim sujud terakhir. Kalau jadi imam persetujuan makmum ridha. Amun sudah mendengar nih setuju aja beda lah. Kecuali kada mendengar sih lah. Ada maksudnya mendengar ini membaca sudah nih. Sudah dipadahi bahwa setuju sujud terakhir. Nah, di situ di antara makbulah. Doa nang kabul lalu di situ beandak. Nah umpama pian kada bisa pang bahasa Arabnya jah kada bisa bahasa biasa bang bahasa biasa itu kada boleh diucapkan dalam hati jah. Kalau pian misalnya hendak balawas di dalam sujud terakhir kemudian piannya kada bisa bahasa Arab maka pian apa dalam hati ngapa pian pinta ya Allah mudah-mudahan aku rajin ibadah, mudah-mudahan ini, tapi di dalam hati jangan beungap. Kalau nang apa? Kalau nang kita nang bahasa Arabnya ihdinas siratal mustaqim, suara kita ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas sampai 7 kali. Cuman kalau jadi imam itu makmumnya ridha. Jadi kalau jadi imam pian lihat-lihat jadi belakangnya.
ini sudah belajar kah kadakah mun belajar mengerti ngarannya urang mengerti itu mamalakan ngarannya urang mamalakan belewas sujudnya ya kah ngarannya gina mamalakan ihdinas shiratal mustaqim. Kenapa itu? Supaya jalan nang lurus. Orang nang jalan nang lurus ini nyaman sudah ngarannya gini jalan nang lurus ya kah menjalan nang pingguk ketawa bagusnya jalan nang lurus supaya apa? Supaya sampai ke akhirat lurus saja goyennya dah. Nah, nang jangan kada baik ya. Nah, jadi nang ke-15 ini jangan melanjutkan imam makan sembahyang jika tiada ridha makmum atas yang demikian itu. Kada ridhanya kada kawa juga nak berlebih-lebih. Nah, itu tugasnya apa makmum tadi imam melanjutkan sembahyang jika ridha jadi diridhakan nih misalnya imam nih belawas ridha kan nih ya kan diridha makmum. Dan adab yang ke-16 sunat bagi imam bahwa jangan melebihi ya pada doa yang di dalam tasyahud akhir atas sekurang-kurang daripada tasyahud dan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang ke-16 ini sunat tugas bagi imam jangan melebihi doa yang di dalam tasyahud akhir itu sekurang-kurang daripada tasyahud dan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang itu pulang. Dan adab yang ke-17. Nah, 17. Nah, yang ke situ lah. Adab yang ke-17 liwat sudah ya. Nah, jadi mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah sambung aja pulang berniat pian nang di rumah lah nang mendengar radio suara sehati berniat pian mudahan panjang umur kawa pulang mendengar ya lah nah mendengar karena hari Senin karena Senin berniat pulang mendengar hari Kamis berniat pulang Senin sampai mati ya kah. Nah itu istiqamah katanya. Nah, jadi mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah kepada kita agar kita senantiasa ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur sehat wal afiah, dimurahkan rezeki yang banyak, yang halal, dikabulkan segala hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli ma nawa salafus salih lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafi'an wa 'amalan shalihan wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.